Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi insya-Allah pada hari ini dengan nama Allah Al-Witr. Al-Witr. Al-Witr maknanya ganjil. Ganjil di sini dengan makna tunggal atau esa. Allah Subhanahu wa taala banyak menyebut di dalam Al-Quranul Karim tentang nama-namanya. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga banyak dalam hadisnya menyebut tentang nama-nama Allah. Yang dalam hal ini baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim dan Imam Tirmizi dari Abu Hurairah. Sabda Nabi, lillahi tis'atun wa tis'una isma, mi'atun illa wahida, la yahfazuha ahadun illa dakhalal jannah, wa huwa witrun yuhibbul witra. Terjemahannya, Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Tidak seorang pun yang memeliharanya kecuali dia masuk syurga. Dan dia maha tunggal. Dan dia menyukai yang tunggal, yang witir, atau bilangan ganjil. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam berikutnya, innallaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahlal Qur'an. Sesungguhnya Allah itu maha tunggal. Innallaha witrun. Sesungguhnya Allah itu maha tunggal. Dia menyukai bilangan tunggal. Yuhibbul witra. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh umatnya kita, fa'autiru ya ahlal Qur'an. Oleh sebab itu, wahai ahli Al-Quran, lakukanlah witir. Hadis riwayat Imam Tirmizi daripada Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu. Sesungguhnya Allah itu tunggal, witir. Allah suka kepada yang ganjil, witir. Oleh sebab itu, wahai ahli Quran, lakukanlah witir. Di sini ada dua makna. Yang pertama, lakukanlah sesuatu itu dalam bilangan yang ganjil, seperti berbuka dengan bilangan ganjil korma, seperti umpamanya tawaf 7 pusingan juga ganjil, mundar-mandir Safa Marwah juga 7 kali.
bilangan batu untuk dilontar juga 777. Dan ada pula yang mengartikan fa'autiru ya ahlal Quran, lakukanlah salat witir walau wahai ahli Quran. Fa'autiru maknanya berwitirlah, salat witir, lakukanlah salat witir. Yes, itu kedua-dua makna tersebut boleh. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah tinggal witir setiap malam, hatta ketika beliau musafir. Dua ibadah sunat yang baginda tidak pernah tinggalkan walaupun dalam keadaan safar atau musafir. Pertama, qabliyah subuh 2 rakaat. Yang kedua, salat witir. Baik, kita teruskan dengan makna al-witru. Al-witru menurut bahasa adalah al-fardu. Al-fardu maknanya tunggal juga. Itu sebabnya ada istilah dalam bahasa Arab mufrad. Lawan mufrad jamak. Jadi mufrad itu singular dan jamak itu plural. Al-fardu. Al-witru menurut bahasa al-fardu. Atau dengan makna lain malam yatashaffa' minal adad. Al-witru dengan makna setiap yang bukan genap dalam bilangan. Yang genap itu 2, 4, 6, 8, 10. Setiap yang bukan genap dalam bilangan 1, 3, 5, 7, 9 dan seterusnya. Maksudnya kullu adadin la zauja lahu. Setiap bilangan yang tiada pasangan baginya. Itu namanya witir. Imam Al-Lihyani berkata, ahli Hijaz menyebut al-fardu itu satu dengan bacaan al-watru. Al-watru dengan fathah atau baris atas huruf wawunya, al-watru. Sedangkan ahli Najd pula menyebut al-fardu dengan al-witru. Ini beza Hijaz dengan Najd. Untuk orang-orang Najd, mereka baca al-witru. Orang Hijaz al-watru. Maknanya sama. Oleh itu firman Allah, wasyafi'i. Maaf, firman Allah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wasyafi'i wal watri. Boleh juga dibaca dengan wasyafi'i wal witri. Demi genap dan ganjil. Boleh dibaca dengan 2 cara. Pertama, al-witru, al-watru, itu bacaan ahli Hijaz, dan al-witru, bacaan ahli Najd. Mungkin timbul pertanyaan. Apa maksudnya Hijaz, Ustaz? Dan Najd? Bagi kita yang pernah duduk di Arab Saudi, kita akan tahu istilah ini. Hijaz itu maknanya kawasan pesisir Laut Merah. Seperti Jeddah, Mekah, Madinah. Ini namanya Hijaz. Jeddah, Mekah, Madinah, karena kota-kota itu terletak dekat dengan Lautan Merah. Najd pula, yaitu Arab Saudi bahagian utara. Riyadh, Dammam, Dar'iyah, semuanya itu dipanggil Najd.
Kalau ada nama orang di belakang namanya An-Najdi, maknanya mereka berasal dari utara. Sedangkan orang yang kalau namanya ada berakhir dengan Al-Hijazi, maknanya mereka yang berada di selatan, yaitu pesisir Laut Merah. Kemudian firman Allah, wa syafa'i wal watri atau wal witri, demi genap dan demi ganjil. Dan perkataan asy-syafi'i inilah muncul istilah syafaat. Perkataan syafaat dalam ilmu akidah yaitu pertolongan seseorang kepada orang lain di akhirat nanti. Asalkan orang itu telah mendapat izin dari Allah dan orang tersebut pula diredai oleh Allah, dia layak mendapat syafaat. Apa maksud syafaat? Begini penjelasannya. Betul tak manusia di akhirat nanti hidup nafsi-nafsi? Sendiri-sendiri, individu-individu? Orang lain tidak boleh tolong. Betul. Itu asalnya. Tetapi dengan izin Allah, orang tersebut boleh mendapat bantuan, yaitu melalui syafaat. Sebagai contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh memberi syafaat kepada umatnya atau kepada orang yang berdosa. Tapi dengan syarat Nabi Muhammad mesti mendapat izin dulu daripada Allah, kemudian orang yang akan ditolong oleh Nabi, orang yang akan layak mendapat syafaat Nabi, mestilah orang yang diredai oleh Allah. Barangkali kita masih ingat sabda Nabi, setelah aku mendapat izin daripada Allah untuk memberi syafaat, pertolongan kepada orang-orang yang berdosa di padang mahsyar, setelah berhisab, yang sepatutnya mereka layak masuk neraka, tapi mereka ada marhalah, ada fase, ada step yang mereka memohon kepada Allah. Ini yang dipanggil dengan syafaat. Setiap kita yang ketika itu witron seorang diri, tiba-tiba datang orang kedua mendekati kita untuk menolong kita. Itu sebabnya kita tadinya witir seorang diri, akhirnya datang orang yang akan menolong, kan akhirnya jadi genap. Nah, seorang diri, sebatang kara, yang dengan izin Allah datang orang, tak kiralah orang itu yang Allah izinkan Nabi Muhammad ke, malaikat ke, guru kita ke, datang untuk menolong kita. Itu sebabnya yang asalnya sebatang kara, tiba-tiba datang yang kedua. Kan artinya genap. Ini namanya syafaat. Pertolongan itulah yang dipanggil dengan syafaat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, Nabi pernah sebut, setelah aku mendapat izin dari Allah untuk memberi syafaat orang-orang yang berdosa pada hari kiamat nanti, dari sekian banyak umat di padang mahsyar, aku pilih umatku dahulu. Masih ingat apa sambungannya? Kata Nabi, dari kalangan umatku yang aku dahulukan untuk beri aku syafaat, aku tapis lagi, aku seleksi lagi, aku saring lagi umatku yang tidak terlibat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Apa sebab Nabi tidak boleh tolong orang syirik? Karena orang yang mati dalam keadaan syirik, Allah tidak redha. Dan Allah berjanji untuk tidak memaafkan mereka. Itu sebabnya kita perlu selalu bertobat. Setiap hari hendaknya tobat kepada Allah daripada dosa syirik. Okey, itu sekedar tambahan. Berikutnya,
Dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan kedua-duanya, yaitu bilangan genap dan bilangan ganjil. Wa syafi'i wal watri. Sebab makhluk ciptaan Allah ada dua jenis. Makhluk ciptaan Allah ada dua jenis. Ada yang genap atau berpasangan, seperti adanya siang dan malam, adanya langit dan bumi, adanya terang dan gelap, adanya panas dan dingin. Ada makhluk yang dalam bilangan ganjil, ada juga makhluk dalam bilangan ganjil, seperti fardu atau salat fardu ada 5 kali. Nah, ini kan ganjil, 5 ganjil. Bilangan rakaat maghrib 3. Bilangan rakaat witir juga ganjil. Boleh 1, boleh 3, boleh 5, boleh 7 dan lain-lain. Makhluk Allah sendiri ada yang genap dan ada yang ganjil. Adapun maksud hadis di atas bahwa Allah itu witrun atau tunggal, yakni Allah itu esa dalam segalanya. Esa Allah dalam segala-galanya. Apakah pada zatnya dia esa? Sifatnya dia juga esa, perbuatannya, dan hanya dia yang maha esa, yang berhak dan wajib disembah, tiada sekutu baginya. Apa maksud Ustaz? Allah esa dalam sifatnya. Di sini perlu penjelasan sedikit. Keesaan di sisi Allah adalah mutlak dari segala sudut. Asalnya hanya saja dalam hal sifat Allah, kata ulama akidah, Allah boleh sama dengan makhluk dalam hal sifat, tapi terbatas kepada lafaz sahaja, bukan dalam makna. Dalam makna tetap tunggal. Ustaz hidup. Al-Ustazu hayyun. Ustaz hidup. Allahu hayyun. Allah juga hidup. Boleh? Allah hidup, Ustaz hidup. Hayyun maknanya hidup. Sekedar lafaz. Al-Ustazu mutakallimun. Ustaz berkata-kata. Allahu mutakallimun. Allah berkata-kata. Adapun tambahan maha, itu bukan bahasa Arab. Bahasa kita, hayyun itu hidup. Cuma untuk adab ditambah maha. Lagipun maha bukan bahasa kita, dia bahasa Sanskrit, bahasa Hindu lama. Maha guru dan lain-lain. Tapi dalam bahasa Arab, tetap hayyun. Wal ustazu hayyun. Tapi persamaan kita dengan Allah dalam sifat hanya dalam lafaz hayyun, tapi tidak dalam sudut makna. Sebab kita hidup bermula dari tiada, dan tak lama lagi kita akan mati dan binasa. Tapi hidup di sisi Allah tidak bermula dan tidak berakhir. Yes, dari sudut itu. Okey, sekarang kita teruskan dengan makna al-witr sebagai nama Allah. Ini pembahasan yang sangat mustahak. Beriman bahawa Allah itu witir, yakni tunggal atau esa, mengandungi maksud penafian segala bentuk syirik. Apakah itu syirik pada zatnya, mendakwa kononnya Tuhan ada anak, Tuhan ada 3, Trinity, syirik. Sebab itu pada zatnya. Syirik pada sifat-sifatnya, tapi Ustaz dah jelaskan tadi, kita dengan Allah boleh sama dalam sifat, dalam lafaz, tapi tidak dalam makna. Syirik pada perbuatan-perbuatannya, Allah yang menurunkan hujan, menahan hujan. Lalu ada orang yang syirik dalam perbuatan-perbuatan Allah. Kononnya bomo, pawang juga boleh menurunkan hujan dan menahankan hujan. Hati-hati, itu syirik dalam rububiyah, perbuatan-perbuatan Allah. Kita mengaku keesaannya di dalam keagungan, kesempurnaan, kemuliaan,
Demikian juga pengakuan kita terhadap keesaannya di dalam penciptaannya, pentadbirannya, penentuannya terhadap segala sesuatu berdasarkan kehendaknya. Tiada sekutu baginya, tiada penyerupaan baginya, tiada tandingan baginya. Kesemua pengakuan dan keyakinan tersebut mewajibkan kita agar mengesahkan Dia sahaja dalam ketundukan, dalam kecintaan, dalam harapan, dalam tawakal, dan dalam segala bentuk ibadat dan penghambaan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami berserah diri. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hendaklah hanya kepada Allah bertawakal orang-orang yang beriman. Semuanya bentuk ibadat. Apakah ibadat lisan, ibadat lidah, ibadat hati, ibadat badan, semuanya mesti ditujukan kepada Allah. Itu maknanya. Esanya Allah dalam uluhiyah. Di dalam Al-Quran sungguh banyak ayat yang menyatakan pengakuan dan pengiktirafan kaum musyrikin akan keesaan dalam hal pemberian rezeki, penciptaan, pentadbiran, kuasa menghidup dan mematikan, dan lain-lain. Kesemua pengakuan itu kelak akan menjadi hujah ke atas mereka. Hujah ke atas maknanya Allah akan dakwa mereka akan kewajiban mereka mentauhidkan atau mengesahkan Allah di dalam beribadat dan membatalkan kesyirikan dan kekufuran yang mereka lakukan. Maksudnya, hei Abu Lahab, siapa yang mencipta langit dan bumi? Allah. Hei Abu Lahab, siapa menurunkan hujan? Allah. Hei Abu Lahab, Allah itu pengasih tak, penyayang tak, adil tak, bijak tak? Ya, Allah pengasih, penyayang, adil dan bijaksana. Lalu mengapa kamu sembah berhala? Mengapa kamu tidak sembah aku saja, kata Allah. Tidak mustahil perkara ini akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Itu maksudnya. Kepercayaan mereka terhadap rububiyah Allah, bahwa Allah telah mencipta mereka menurunkan hujan, yang kita sebut dengan tauhid rububiyah. Kepercayaan mereka bahwa Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun, itu tauhid asma' wa sifat. Tapi sayangnya tidak mereka ikuti dengan tauhid uluhiyah. Mereka tidak hanya beribadat kepada Allah. Ini bezanya kita umat Islam yang mempunyai akidah yang murni. Selain percaya rububiyah Allah, selain percaya asma' wa sifatnya Allah, kita juga yakin tanpa ragu satu-satunya Tuhan yang berhak disembah hanya Allah Azza wa Jalla. Itu maksudnya. Seperti sikap mereka menekuni berhala atau kuburan orang-orang yang sudah mati, yang dianggap suci, yang tidak sedikit pun dapat mendatangkan manfaat atau mudarat dari mereka, juga tidak mampu menghidupkan dan mematikan serta membangkitkan mereka. Kita tak nafikan. Umat Islam akhir zaman juga kadang-kadang ada yang menyembah kubur, mendatangi kuburan-kuburan wali-wali. Kononnya ada power bila berdoa di tempat-tempat tersebut. Sampai berbelanja pergi ke Jawa untuk ziarah kubur Wali Songo. Kesemuanya itu amalan-amalan yang boleh merosakkan akidah. Sebab tidak ada keistimewaan pada kuburan-kuburan. Apalagi sampai mendakwa, kononnya penghuni kubur tersebut ada kelebihan yang apabila kita berdoa pada kubur-kubur tertentu dari kalangan para wali, kononnya doa di situ adalah lebih makbul. Salah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah sebut perkara ini.
Kalau pada zaman silam kita dah terlanjur, tak ada masalah. Tobat. Jangan ulangi lagi kekeliruan tersebut. Imam Abu Abbas Al-Qurtubi, apa kata beliau? Yang dimaksudkan dengan al-witru adalah at-tauhid, yaitu mengesahkan. Al-witru, tunggal, satu, sama dengan at-tauhid dari kata wahada yuwahidu tauhidan. Maknanya sesungguhnya Allah itu esa pada zatihi, pada zatnya. Allah itu esa pada kamalihi, kesempurnaannya. Allah itu esa pada af'alihi, perbuatan-perbuatannya. Allah itu esa pada tauhiduhu, mentauhidkannya atau mengesakannya. Maknanya dia suka diesakan. Allah suka dia diesakan dan diyakini keesaannya. Jadi sangat harmoni dan bersesuaian antara awal hadis dan akhirnya, yakni zahir hadis dan batinnya. Zahir hadis, Allah suka kepada yang witir, Allah itu witir dan Allah suka kepada yang witir. Itu sebabnya kata Nabi, fa'autiru, lakukanlah salat witir. Sebabnya sebagaimana yang Ustaz tadi lakukan habis subuh, mengedit buku yang Ustaz tulis. 12 panduan beribadat. 12 panduan ibadat. Okey, Ustaz edit pertama, kedua, ketiga. Lalu masa suntuk dekat jam 9, tapi Ustaz paksakan juga yang Ustaz perlu edit pada bilangan yang ketujuh. Sebab ada panduan pertama, panduan kedua, panduan ketiga. Ustaz ketika itu tidak berhenti pada panduan yang keenam. Sebab Ustaz ingat, Allah suka kepada yang witir, iaitu ganjil-ganjil. Sebabnya, Ustaz paksakan juga untuk sampai ke bilangan yang maksimum untuk Ustaz edit tadi pagi, bilangan yang ketujuh. Sebab Ustaz ingat, Allah suka kepada yang ganjil-ganjil. Atau tidak cukup masa yang kelima, atau yang ketiga. Jangan pilih yang genap. Itu maksudnya. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil dan Allah suka kepada yang ganjil-ganjil. Cuma yang ganjil ini ada dua tafsirannya, dua syarahannya, sama ada bilangan ganjil atau yang kedua melakukan salat witir. Sebagaimana tiap malam kita melakukan salat witir, seberapa rakaat yang kita termampu. Yes. Oleh sebab itu, hadis tersebut jangan hanya kita ketahui dalam bentuk teori, tapi juga mesti kita amalkan. Masih ingat barangkali sifat-sifat orang fasik yang kita jelaskan beberapa hari yang lalu, bahawa Allah tidak akan memberi hidayah kepada orang yang fasik. Apa di antara sifat orang fasik? Wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusal. Di antara ciri-ciri orang fasik, yaitu orang yang tidak menghubungkan apa yang diperintahkan agar dihubungkan. Kita selalu dengar para penceramah mengartikan satu saja yang dimaksudkan oleh ayat itu. Memutuskan apa yang Allah suruh agar dihubungi, yaitu memutuskan silaturahim. Kata ulama tafsir lain, betul, itu dah betul. Tapi ada lagi yang tidak kurang pentingnya penafsiran ayat tersebut, yaitu memutuskan hubungan antara iman dengan amal soleh. Beriman pada Allah, beriman pada Rasul. Tapi dalam realiti tidak taat Allah dan tidak taat Rasul. Fasik.
Ada ilmu tentang ayat Quran, hadis Nabi, ilmu. Tapi sekedar teori, tidak diikuti dengan praktikal. Mutus lagi, fasik lagi. Nauzubillah min dzalik. Sekali lagi, para hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, jangan salah faham ya. Bukan nak mengecil-ngecilkan peranan masing-masing kita. Kalau Ustaz, saya dulunya macam itu. Anggap sajalah ceramah macam ini nih motivasi. Tambah ilmu. Dengan tambah ilmu, insya-Allah membuat kita menjadi lebih dekat kepada Allah Azza wa Jalla sebelum ajal menjemput. Tak ada masalah. Yang dulu-dulu. Sekarang ini yang kita perlu fikir future, ke depan. Ke depan, kita dah sebutkan pada awal tahun Hijrah 1442, usahakan agar menjadi tahun yang lebih baik daripada 1441 yang lalu. Okey. Bukti tauhid. Apa buktinya? Allah itu Esa. Sungguh banyak ayat Al-Quran yang menetapkan dan memerintahkan umat manusia agar mentauhidkan Allah dan melarang keras daripada melakukan syirik atau menyekutukan Allah dengan sesuatu. Antaranya firman Allah dalam surat Yusuf ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya sahibai sijni arbabum mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar. Yusuf berkata, wahai kedua-dua penghuni penjara, manakah yang lebih baik? Tuhan-Tuhan yang bermacam-macam itu? Ataukah Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa? Ceritanya kan, Nabi Yusuf pernah dipenjarakan karena keengganannya memenuhi kehendak Zulaikha. Dia dimasukkan ke dalam penjara. Dan bersama dia ada dua orang yang juga dipenjara atas sebab tertentu. Lalu di dalam penjara, Nabi Yusuf berdakwah sambil mengatakan, apakah Tuhan yang bermacam-macam, yakni Tuhan yang banyak itu, berhala ini, berhala itukah lebih baik, khairun, dari Tuhan yang Maha Esa? Itu dalam bentuk pertanyaan. Pertanyaan macam inilah dalam ilmu tafsir disebut al-istifham lil inkar. Motif pertanyaan itu untuk mengingkari bahwa Tuhan yang Maha Esa tidak sama dengan Tuhan yang banyak. Yes. Okey. Ayat yang lain dalam surat An-Naml ayat 59. Qulil hamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahu khairun amma yusyrikun. Katakan hai Muhammad, segala puji bagi Allah dan kesejahteraan atas hamba-hambanya yang dipilihnya. Apakah Allah yang lebih baik ataukah apa yang mereka persekutukan dengan dia? Lagi-lagi ayat ini mengandung istifham ingkari. Allah bertanya tapi motifnya untuk mengingkari. Okey. Sekarang kita masuk pula satu topik Al-Quran dan Tauhid. Apa kaitannya Al-Quran dengan Tauhid? Rupanya antara Tauhid dengan Al-Quran punya hubungan yang sangat erat. Imam Ibnul Qayyim berkata, coba dengar apa komen ulama zaman silam yang bernama Imam Ibnul Qayyim. Kullu suratin fil Quran
mutadamminatun li naw'i tauhid. Imma khabarun 'anillahi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa huwa at-tauhidul 'ilmi al-khabari wa imma da'watun ila ibadatihi wahdah la syarika lah wa khal'i kulli ma yu'badu min dunihi fa huwa at-tauhidul iradi at-talabi. Maksudnya, semua surah dalam Al-Quran mengandungi dua jenis tauhid. Apakah perkhabaran tentang Allah, nama-namanya, sifat-sifatnya, perbuatan-perbuatannya, inilah yang disebut dengan tauhid ilmi khabari. Tauhidul ilmi al-khabari, yaitu tauhid ilmu perkhabaran. Allah khabar pada kita bahwa dia ahad. Ada tak? Qul huwallahu ahad. Allah khabar pada kita bahwa dia as-samad. Ada tak? Allahu samad. Allah khabar kepada kita bahwa dia al-hayyu, maha hidup. Al-qayyum, mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti. Ada dalam ayatul kursi. Itu maknanya tauhidul khabari. Al-ilmi, ilmu. Ataupun dakwah menyeru kepada beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa. Quran juga mengandung perintah agar mentauhidkan Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya, serta menyeru agar menanggalkan segala bentuk penyembahan selain dia. Dan inilah yang disebut dengan tauhid iradi talabi, yaitu tauhid kehendak dan tuntutan. Sebab kita semua dituntut, dikehendaki oleh Allah agar beribadat kepada Dia yang Maha Esa. Itu maksudnya. Jadi, jika dua jenis tauhid di atas diperinci, nah, Imam Ibnul Qayyim hanya menyebut tauhidul ilmi al-khabari. Tauhid yang bersifat ilmu dan perkhabaran. Satu lagi tauhid yang dituntut, dikehendaki oleh Allah. Bila dua jenis tauhid ini diperinci, maka dia jadi tiga. Ini sebagaimana yang selalu Ustaz sebut-sebut. Tauhidul ilmi al-khabari, istilah Imam Ibnul Qayyim tadi, ialah tauhid pengetahuan dan tauhid perkhabaran. Dia terbagi pula kepada dua jenis tauhid, yaitu tauhid rububiyah dan tauhid asma' wa sifat. Rububiyah, Allah mencipta, Allah menghidupkan, mematikan. Semua itu adalah rububiyah sebab dia menyangkut perbuatan-perbuatan Allah. Tauhid yang kedua pula, tauhid asma' wa sifat. Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Bijaksana. Itu adalah sifat. Nah, tauhid ini pula tauhid asma' wa sifat. Cuba kita baca sedikit. Tauhid ilmi khabari terbagi dua, tauhid rububiyah, iaitu kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya. Seperti hanya Dia yang Maha Pencipta, menurunkan hujan dan rezeki, menghidupkan dan mematikan, memberi manfaat dan menolak mudarat atau bahaya dari seseorang. Itu semua hanya kerja Allah. Rububiyah Allah. Yang kedua, tauhid asma' wa sifat, iaitu kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-namanya dan sifat-sifatnya. Juga Allah ceritakan dalam Al-Quran, Dia Maha Hidup, Dia Maha Pengasih, Maha Adil, Maha Mengetahui. Di dalam setiap nama Allah tersirat sifat Allah. Selain itu, sifat Allah juga berkaitan dengan perbuatan
dan ucapan Allah. Ini kita dah belajar dalam mukaddimah Al-Asma'ul Husna dulu. Kedua-dua jenis tauhid ini, yakni rububiyah dan asma' wa sifat, tergolong ke dalam tauhid ilmi al-khabari. Sebab semua perbuatan, nama dan sifat Allah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti, sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran, atau terhenti sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadisnya. Semua itu adalah tauqifiyah, terhenti sebagaimana yang Allah sebut dan Rasul sebut. Sebab perbuatan dan nama sifat Allah kita tidak boleh reka-reka baru, tak boleh. Itu yang dimaksudkan dengan tauqifiyah, yakni terhenti sebagaimana pengetahuan dan perkhabaran yang datang daripada Allah dan Rasulnya melalui wahyunya, dan tidak boleh direkayasa atau dibuat-buat sesuka hati berdasarkan pengetahuan manusia yang sangat terhad dan terbatas. Okey. Itu kedua-duanya tauhid rububiyah dan asma wa sifat, dia tercakup di dalam tauhid ilmi khabari. Sebab semua perkhabaran yang datang daripada Al-Quran semuanya benar dan tak boleh diragukan. Segala perkhabaran yang datang dari Nabi secara sahih semuanya betul, sebab semua ucapan Nabi adalah wahyu. Okey. Adapun tauhid yang kedua, tauhid iradi talabi, yaitu tauhid kehendak dan tuntutan. Apa yang Allah hendak dari kita? Mentauhidkannya, yaitu beribadat hanya kepadanya. Apa yang dituntut dari kita? Supaya kita beribadat hanya kepadanya. Itu maksudnya. Maksudnya tauhid jenis ini hanya satu, yang kita panggil dengan tauhid uluhiyah, yakni kita wajib mengesahkan Allah dalam beribadat tanpa menyekutukannya dengan satu apapun juga. Inilah tauhid yang dikehendaki dan dituntut oleh Allah kepada hamba-hambanya, khasnya jin dan manusia. Jin dan manusia mempunyai matlamat yang sama, dicipta oleh Allah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, firman Allah dalam surat Az-Zariyat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku, kata Allah, tidak cipta jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Tauhid uluhiyah inilah jenis tauhid yang paling dituntut dan paling dikehendaki oleh Allah. Oleh sebab itu tauhid uluhiyah dinamakan juga oleh ulama tauhidul ibadah atau tauhid matlub atau tauhid maksud. Tauhid uluhiyah yang maknanya hanya Allah saja yang wajib disembah atau berhak disembah. Nama tauhid uluhiyah ini ada 3 nama lainnya. Pertama, tauhidul ibadah, tauhid ibadat, karena setiap ibadat mesti ditujukan pada Allah. Yang kedua namanya tauhid matlub. Matlub maknanya yang dituntut. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, talibun maknanya student, mahasiswa. Betul tak dalam bahasa lain, bahasa Malaysia, student itu dipanggil dengan penuntut atau orang yang menuntut ilmu? Itu sebabnya para pemirsa sekalian yang mau mendengar ceramah seperti ini, layak dikatakan talibun kalau laki-laki, talibah kalau perempuan. Penuntut, student. Jadi tauhid
Adapun matlub lain lagi. Kalau umpamanya syaribun, syariba minum. Syaribun, orang yang minum, subjek. Syaribun, Ustaz syaribun. Yang Ustaz minum air. Air itu objek yang diminum. Air masyrubun. Wal ustazu syaribun. Alah, tak usah jauh-jauh lah. Allah Subhanahu wa taala khaliqun, berasal dari perkataan khalaqa, mencipta. Yang mencipta dipanggil khaliq, creator. Sedangkan tambah mim di depan dan tambah waw sebelum akhir, jadi makhluk, itu maknanya yang dicipta, creation. Syaribun, yang minum. Masyrub, yang diminum. Oleh sebab itu, kalau talibun itu student, penuntut, matlub, yang dituntut. Jadi tauhid yang dituntut dari manusia dan jin adalah agar menyembah Allah yang Maha Esa. Itu sebabnya tauhid uluhiyah, tauhid ibadah dipanggil juga dengan tauhid matlub, tauhid yang dituntut. Nah, ada satu lagi, tauhid maksud. Maksud maknanya yang menjadi matlamat, yang menjadi tujuan kita dicipta oleh Allah. Sekali lagi, bukankah Allah telah berfirman pada surat Az-Zariyat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak cipta kamu, jin dan manusia, kecuali supaya kamu semua beribadat padaku. Nah, dari sudut maksud Allah cipta kita, bukan untuk makan, bukan untuk enjoy, tapi supaya kita beribadat hanya kepada Allah. Dari sudut itu, tauhid itu dipanggil dengan tauhid maksud. Okey, kita teruskan. Agama musyrikin. Bagus juga kalau kita tahu bagaimana pula dengan agama musyrikin. Di mana perbezaannya? Semalam kita dah jelas dengan panjang lebar. Hanya Islam agama yang hak. Agama yang benar hanya Islam. Siapa mencari agama untuk dianutnya selain Islam, Allah tak akan terima agama itu. Sebagaimana firman Allah pada ayat 85 surat Ali Imran. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, sekali-kali agamanya tidak akan diterima oleh Allah, dan di akhirat nanti dia pasti jadi orang yang merugi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan hendaknya kamu mati kecuali dalam beragama Islam. Jadi pembeza utama antara kafir dengan Muslim, orang Islam menyembah hanya Allah, tapi orang kafir menyekutukan Allah. Ini dia. Jadi agama musyrikin itu, macam mana gambarannya sehingga mereka dikatakan musyrikin? Allah menegaskan dalam Al-Quran bahawa setiap yang mengambil seseorang sebagai pemberi syafaat selain Allah dihukumkan telah melakukan syirik. Kalau kita jadikan Nabi Muhammad sebagai pemberi syafaat, memang Nabi Muhammad akan diizinkan oleh Allah. Tetapi apabila kita menjadikan atau mengambil syafaat, kononnya boleh tolong menyampaikan doa kita kepada Allah. Itu sebabnya doa kita tidak akan diterima oleh Allah kalau kita tidak mention nama wali-wali tertentu.
dia boleh merosakkan akidah. Dia boleh merosakkan akidah. Sebab dalam berdoa kita mesti direct pada Allah. Adapun kita bersalawat ke atas Nabi, itu bukan bermakna kita bertawasul kepada Nabi Muhammad setelah baginda wafat. Itu namanya tawasul dengan ibadat. Apa sebab? Sebab selawat adalah ibadat. Bertawasul dengan ibadat, sebelum kita berdoa, kita dulu salat hajat dulu, salat taubat dulu, kita baca Quran. Itu namanya ibadat. Setelah itu baru berdoa, ya Allah berkat dengan salat saya, berkat dengan infak saya, berkat dengan sedekah yang saya lakukan, berkat bacaan surah ini dan itu yang telah saya baca tadi, berkat itu semua, berkat amal saleh itu semua, kiranya Engkau kabulkanlah doa saya, ya Allah. Itu boleh. Itu namanya bertawasul dengan amal ibadat. Bukan bertawasul dengan orang-orang yang telah meninggal dunia. Bertawasul dengan orang lain boleh, tapi dengan syarat orang tersebut masih hidup. Pak Ustaz, boleh tak tolong doakan supaya anak saya dapat keputusan cemerlang dalam SPM yang akan datang? Ustaz, boleh tak tolong doakan? Mudah-mudahan Allah SWT percepat berakhirnya COVID-19. Boleh. Yang mustahak, yang kita minta tolong doakan itu, orang itu masih hidup. Bukan orang yang sudah meninggal dunia. Itu yang dimaksudkan. Orang musyrikin, mereka punya anggapan macam itu. Kita akan bawa nanti beberapa dalil. Allah SWT menegaskan di dalam Al-Quran bahawa sesiapa yang mengambil seseorang sebagai pemberi syafaat selain Allah dihukumkan telah melakukan syirik. Sesungguhnya sembahan mereka tidak memiliki satu pun bagi penyembah-penyembahnya, apakah dengan mendatangkan kebaikan ataupun menolak dari mereka kemudaratan atau bahaya. Itu sebabnya Ustaz suruh dan minta anak Ustaz, salah seorang tim dakwah online, masukkan satu kisah yang dikirim oleh Brother Kamarudin, pengurusi IPSI dari Pulau Pinang, tentang satu orang yang brutal, satu orang yang asalnya Along, satu orang yang kaki pop memeluk Islam. Lalu dia pun membuat statement, kenyataan dalam kalau tidak salah 6-7 minit saja. Dan karena ada kaitannya dengan topik ini, Ustaz minta anak Ustaz Fathi tolong masukkan, sebab ini ada kaitan dengan tajuk hari ini. Silakan nanti selesai ceramah buka macam mana pengakuannya ketika dia dulu dari jadi Along, ketika dia dulu buat ini, buat itu, buat ini, buat itu. Sampai ke satu peringkat, apa yang saya sembah, patung ini, patung itu, ternyata tidak dapat tolong saya. Yang boleh tolong saya hanya Allah sahaja. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Topiknya mengapa saya memeluk Islam. Daripada sifat seperti itu, akhirnya menjadi orang baik. Masya Allah. Silakan nanti tolong didengar dengan teliti. Orang yang sampai dapat hidayah macam itu, kadang-kadang dia jadi orang lebih baik daripada kita yang sejak lahir lagi sudah Islam, tapi tak pernah insaf, tidak punya keyakinan macam orang-orang yang baru memeluk Islam. Ini semua ada kaitannya dengan taufik Allah, hidayah Allah. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i syufa'auna 'indallah qul atunabbi'una Allah bima lam ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun.
Artinya, mereka menyembah selain daripada Allah, apa yang tidak dapat mendatangkan kemudaratan kepada mereka dan tidak pula mendatangkan kemanfaatan. Itu yang mereka sembah. Dan mereka berkata mereka itu adalah pemberi syafaat kepada kami di sisi Allah. Maknanya mereka boleh tolong kami. Katakanlah, apakah kamu mengabarkan kepada Allah apa yang tidak diketahuinya, baik di langit dan tidak pula di bumi? Maksudnya, apakah kamu ingin mengajar Allah ke? Sehingga mendakwa patung itu, berhala itu boleh tolong kamu. Maha suci Allah dan maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan itu. An-Nahl ayat 18. Kalimat ini adalah ejekan. Ungkapan ini adalah ejekan, cemohan terhadap orang-orang yang menyembah berhala, yang menyangka bahawa berhala-berhala itu dapat memberi syafaat di sisi Allah. Sebabnya sebagaimana dalam video tersebut, patung-patung tak boleh bantu saya. Sampai dia cakap macam itu. Macam mana nak bantu saya? Dia sendiri tidak boleh bantu dirinya sendiri. Sampai ke pemikiran macam itu. Ini orang yang dapat hidayah macam itu. Sedangkan sesiapa yang menjadikan hanya Allah sebagai Tuhan yang disembahnya, yang dikasihinya, yang menjadikan tumpuan harapannya dan rasa takutnya hanya kepada Allah, ketika mendekatkan diri kepadanya, mengharap redanya, serta menjauhi segala perkara yang boleh mendatangkan murkanya, maka merekalah mukmin muwahhid. Mukmin muwahhid, mukmin yang mengesahkan Allah. Sebabnya hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu sebabnya hadirin dan hadirat rahimakumullah, barangkali masih ingat, kalau tak salah pelajaran kita hari Jumaat yang lalu, di bawah tajuk pewaris Al-Quran. Pewaris Al-Quran. Ada 3. Zalimun li nafsi, muqtasidun, sabiqun bil khairat. Orang yang menganiaya dirinya, maknanya selain banyak buat baik, juga banyak buat jahat. Muqtasidun, orang yang banyak buat baik, tapi yang wajib saja, sunat tidak dibuat. Menjauhi larangan haram saja, tapi makruh masih buat. Adapun sabiqum bil khairat, orang yang berlomba-lomba pada jalan Allah, pada kebaikan. Cuma kita ada sebut, yang paling tepat, manusia dibagi 2 dulu sebelum bagi 3. Pertama namanya muwahhid, mereka yang mengesahkan Allah. Yang kedua musyrik, mereka yang menyekutukan Allah. Jadi mereka yang mewarisi Al-Quran ini, dia adalah pembahagian dari muwahhid yang jenis pertama. Selain salat, puasa, zakat, haji, barangkali dia juga berzina, minum arak, rasuah. Cuma yang dia tidak buat ini muwahhid, syirik saja tidak. Sebab syirik ini tempatnya confirm dalam neraka. Dia orang kafir ke, dia orang Islam ke, bila buat syirik, tempatnya neraka. Andai kata sebelum mati dia tidak tobat dari syirik. Semua kita tahu, gara-gara ada syirik, hajinya, umrahnya, salatnya semuanya hancur. Berdasarkan ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu dan di akhirat kamu pasti rugi. Baru muwahhid yang mentauhidkan Allah ini jenis kedua, baru muqtasidun. Hanya buat amal wajib, sunat tidak buat, hanya tinggal perkara haram, makruh masih buat. Adapun muwahhid
yang sabiqum bil khairat, ini yang terbaik. Selain dia mengesahkan Allah, beribadat hanya kepada Allah, tidak buat syirik, dia juga selain buat yang wajib, juga buat yang sunat. Selain meninggalkan yang haram, juga meninggalkan yang makruh dan syubhat. Namun demikian, kita dah ulas dah. Sabiqum bil khairat ini biiznih, dengan izin Allah. Izin dengan sini maknanya dengan dorongan daripada Allah, dengan taufik daripada Allah. Okey. Kita teruskan. Dakwaan bahawa orang suci mampu memberi syafaat di sisi Allah, sama hukumnya dengan menyembah orang suci. Beranggapan bahawa orang-orang suci seperti wali-wali Allah dapat memberi syafaat di sisi Allah, hukumnya sama dengan menyembah orang tersebut. Awak kalau berdoa, kalau tak sebut nama wali-wali, Allah tak akan kabul. Itu maknanya kita telah mengurangi kekuasaan Allah. Kita telah menyemutukan Allah dengan wali-wali tersebut. Kononnya Allah tak mampu mengabulkan doa kita tanpa menyebut nama wali. Bukankah itu bermakna pengkabulan dari Allah sangat tertakluk dengan redanya atau pertolongan wali? Syirik. Ustaz tahu, ada sebahagian umat Islam tak suka dengar macam ini. Cuba dengar nanti ayat Quran. Macam mana ayat Quran sebut perkara ini? Dakwaan bahawa orang suci mampu memberi syafaat di sisi Allah, sama hukumnya dengan menyembah orang suci itu. Seperti dulu umpamanya amalan orang-orang Arqam. Kita mesti sebut nama Syekh Al-Arqam. Abuya kena sebut. Kalau tidak, kita tidak akan ditolong oleh Allah. Sampai hari ini pengikut setia Arqam masih lagi ada yang mendakwa. Abuya belum mati. Abuya belum meninggal. Abuya sekedar gaib saja. Ada yang sampai ke peringkat itu. Inilah keyakinan musyrikin pada zaman jahiliyah. Allah SWT menerangkan perkara ini dengan begitu terang. Terang benderang di dalam firman-Nya. Cuma kita saja yang tak faham. Padahal ayat itu ada. Sebab yang kita terlalu utamakan tajwid. Sudah tajwid pula meningkat ke tarannum. Membaca dengan gaya-gaya tertentu. Tafsirnya tak perlu. Tak fokus kepada tafsir. Akhirnya menjadi makanan empuk bagi syaitan. Yang sememangnya agar kita jauh daripada kehendak Allah. Coba tengok apa kata Allah menceritakan tentang dakwaan orang-orang musyrikin. Bila kepada mereka, jangan kamu sembah kuburan itu. Coba tengok apa jawaban mereka. Ala lillahi dinul khalis. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى إِنَّ اللَّهَ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فِيمَا هُمْ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ كَاذِبٌ كَفَّارٌ. نعوذ بالله من ذلك. Terjemahan ayat. Ingatlah, hanya kepunyaan Allah lah agama yang bersih dari syirik. Agama tauhid ini milik Allah. Dan orang-orang yang mengambil pelindung selain Allah berkata,
mengambil pelindung selain Allah, maknanya orang yang syirik, musyrikin, seperti Abu Jahal, Abu Lahab di zaman Nabi. Apa kata mereka? Kalau mereka dilarang beribadat kepada kubur-kubur tertentu. Kami tidak beribadat, kami tidak menyembah mereka. Penghuni kubur itu, kami tak beribadat pada mereka. Wahai Muhammad, jangan salah faham. Melainkan supaya mereka mendekatkan diri kami kepada Allah sedekat-dekatnya. Jadi tujuannya, mereka menyembah berhala-berhala tersebut. Kononnya orang yang ditanam dalam berhala itu, dalam kuburan itu, mendekatkan diri mereka kepada Allah. Sesungguhnya Allah akan memutuskan di antara mereka tentang apa yang mereka berselisih padanya. Sesungguhnya Allah tidak menunjuki orang-orang yang mendusta dan sangat ingkar. Az-Zumar ayat 3. Ustaz jelaskan sedikit. Ustaz jelaskan sedikit. Kami tidak beribadat dan tidak menyembah mereka. Siapa mereka? Orang-orang saleh. Itu sebabnya dalam buku Ustaz Akidah 1, pada bahagian akhir buku Akidah 1, Ustaz ada tulis, sebab syirik pertama muncul di atas muka bumi. Sebab syirik muncul pertama kali di atas muka bumi adalah gara-gara patung. Ceritanya macam ini. Nabi Nuh berdakwah 950 tahun. Hampir 1000 tahun, siang malam berdakwah. Pengikutnya hanya 80 orang saja. Ada yang mengatakan 83 orang. Setelah satu demi satu orang alim mereka meninggal dunia. Kalau syaitan yang telah berhasil menjadi penyebab keluarnya datuk dan nenek kita dari syurga, iblis yang sama mendatangi umat Nabi Nuh. Wahai umat Nabi Nuh, orang-orang alim kamu satu demi satu meninggal dunia. Ada namanya Ad, ada namanya Su'a, ada namanya Nasr. Itu nama-nama orang alim. Mengapa kamu tidak buat patung? Pacak di tempat-tempat hiburan kamu, pacak di tempat-tempat pertemuan kamu, supaya kamu melihat patung tersebut, yaitu patung orang alim kamu teringat akan ajarannya. Coba tengok muslihat iblis. Dia masuk dari situ. Buat patung. Generasi pembuat patung, generasi anak, cucu, cicit pembuat patung, tahu bahwa itu patung orang alim. Mereka tidak sembah. Tetapi setelah berlalu, generasi yang ke-6, ke-7, ke-8, dah kabur dah kedudukan patung itu. Iblis yang sama lalu datang. Anak cucu Nuh. Patung yang terpacak di tempat-tempat keramaianmu itu bukan sembarang patung. Itulah Tuhanmu. Itulah Tuhanmu. Nama-nama patung itu adalah diambil dari nama orang-orang saleh zaman itu. Sampai kepada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di zaman jahiliyah ada patung yang namanya Uzza. Dia berasal daripada orang alim yang bernama Aziz, Abdul Aziz. Dia robah sedikit, akhirnya menjadi Uzza.
Ada patung yang disembah oleh Abu Jahal, Abu Lahab, namanya Munat. Munat. Karena ia berasal daripada Abdul Mannan. Mannan, nama orang saleh. Ada berhala yang namanya Lata. Lata. Dia diambil dari nama orang saleh. Ilah. Ilah. Abdul Ilah. Jadi Lata. Semua nama-nama berhala tersebut adalah nama orang-orang saleh. Begitu Abu Jahal, Abu Lahab agung-agungkan Uzza, Munat, Lata. Mereka jawab, kami bukan menyembahnya mereka. Tapi kami menyembah orang saleh yang menjadi duplikat patungnya di depan itu. Bukan kami menyembah patung, tapi kami yakin mereka yang punya nama itu boleh tolong kami mendekatkan diri kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Kita kena faham sejarah ini. Itu sebabnya berapa banyak hari ini pakcik-makcik balik daripada kubur keramat. Apakah keramat yang ada di Pulau Besar, Melaka? Apakah keramat yang ada di Singapura, kubur Habib Noh? Apakah kubur Wali Songo, Wali Sembilan di Pulau Jawa? Kita tak nafikan mereka adalah wali-wali Allah. Mudah-mudahan mereka semua menjadi ahli syurga. Bahagia di alam barzakh. Sebagaimana wali Allah yang bernama Abdul Qadir Jailani, Ar-Rifai, As-Sanusi, Al-Badawi, semua itu nama-nama wali-wali zaman dahulu. Wali maknanya orang yang dekat dengan Allah. Cuma yang tak betul ini, orang yang hidup pada akhir zaman mengkultus, mentakdis, mensucikan kubur-kubur tertentu. Bila dikatakan pakcik-makcik, jangan sembah itu kubur wali. Coba dengar apa pakcik-makcik hari ini jawab. Ustaz, jangan salah faham. Kami bukan penyembah kubur anu. Kami tak menyembah. Apa bezanya jawaban pakcik-makcik dengan jawaban Abu Jahal, Abu Lahab yang Allah ceritakan dalam Quran? Apa bezanya? Exactly. Nabi kata itu perbuatan syirik. Tapi ulama hari ini tak berani mengatakan apa yang pakcik dan makcik tersebut buat adalah syirik. Ustaz menyampaikan saja, setuju tak setuju? Sebagaimana kata Allah pada Nabi, wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan hai Muhammad, kebenaran itu datang dari Tuhanmu. Siapa yang ingin beriman silakan beriman. Siapa yang ingin terus ingkar, kafir, biar dia kafir. Baik. Muka surat terakhir, kehebatan nama Allah Al-Witr. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala witrun, yakni tunggal atau esa. Maha esa. Tiada sekutu baginya. Dia esa pada zatnya, namanya, sifatnya, perbuatannya. Sedangkan seluruh makhluk dijadikan oleh Allah berpasangan. Makhluk tidak mungkin dapat hidup secara harmoni dan sempurna kecuali berpasangan. Hakikat ini dapat kita lihat dengan jelas di dalam firman Allah. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Surat Az-Zariyat 49. Maknanya, dan segala sesuatu kami ciptakan berpasangan supaya kamu mengingati, supaya kamu mengingat akan kebesaran Allah. Jadi segala yang Allah cipta ini semuanya berpasangan. Ada ayah, ada ibu, ada laki-laki, ada perempuan, baru ada zuriat. Sebagai contoh. Yang kedua, makhluk Allah berpasangan seperti siang dan malam, panas dan sejuk, kaya dan miskin, baik dan buruk, sihat dan sakit, daratan dan lautan, lelaki dan perempuan. Setiap yang satu berhajat kepada yang lain. Namun demikian,
Kesemuanya itu hanya berakhir kepada yang satu. Yang tiada serupa dengan satu apapun juga. Itu sebabnya Allah sebut pada hujung ayat di atas, la'allakum tadhakkarun, supaya kamu mengingat akan kebesaran Allah. Yang ketiga, dia sangka, ini kehebatan al-witir. Dia sangat suka kepada witir. Maksudnya, dia sangat suka kepada orang-orang yang mentauhidkannya. Dia menjanjikan untuk mereka keredaannya, menyediakan untuk mereka syurganya yang penuh dengan segala macam kenikmatan di akhirat nanti. Dia suka kepada witir, juga membawa makna dia suka dengan bilangan ganjil, seperti arasy-nya, langitnya, buminya, kali salat Jumat, salat wajib, iaitu 5 kali. Bilangan rakaatnya, pusingan tawaf, pusingan sa'i, biji batu pelempar jamarat. Jamarat itu sendiri ada 3. Jamratul Ula, Wusta dan Sughra dan lain-lain. Cuma Ustaz ingin tambah sedikit. Selain witir dengan makna ganjil, witir juga mengandung makna Allah sangat suka kita melakukan salat witir. Tolong jangan sampai kita tertinggal melakukan salat witir setiap malam. Cuma panduan dari Nabi, bila kita terlelap atau sakit tidak dapat salat witir pada malamnya, kita qada pada siangnya. Cuma anehnya sedikit panduan dari Nabi, kita qada witir dalam bentuk genap. Kalau biasa buat 3, buat 4 rakaat. Niat tetap witir. Begitu panduan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biasa buat 5, buat 6. Biasa buat 1, buat 2. Itu maksudnya. Bila witir itu diqada. Nah, yang terakhir, kesan beriman kepada nama Allah Al-Witr. Barang siapa yang memahami makna witir di sisi Allah, dan apakah maksud Allah menyukai witir, maka akan terserlah pada insan tersebut beberapa sifat berikut. Nah, kita sudah cakap tentang Al-Witr ini 1 jam 21 minit. 1 jam 20 minit. Setelah mendengar 1 jam lebih ini, tak ada kesan. Knowledge dah ada dah. Allah akan tuntut supaya hubungkan knowledge, ilmu secara teori ini dengan praktikal. Ini dia. Mesti ada kesan ini. Kalau tidak, kurang berfaedah penambahan ilmunya. Pertama, dia akan senantiasa mentauhidkan Allah dalam segala aspek. Pada zatnya, nama, sifatnya, perbuatannya. Dan dia akan beribadat dan memohon hanya kepada Allah dan tidak akan menyekutukan Allah dengan apapun juga. 1. Kalau zaman silam pernah menyekutukan Allah, segera tobat. Jangan tunggu. Jangan tunggu petang. Sebab umur kita belum tentu petang. Umat Islam dalam hal jaga masa ini lebih daripada orang kafir. Kalau orang kafir yang kita kagumi dalam hal menjaga masa, karena mereka punya slogan, don't wait tomorrow, what you can do today. Jangan tunggu esok apa yang anda boleh buat hari ini. Oh, katanya hebat. Islam lagi hebat. Sebab Nabi dan para sahabat, Abdullah bin Umar pernah berkata, "Idza asbahta fala tantaziril masa." Apabila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Wa idza amsayta fala tantaziril sabah. Bila kamu sedang berpetang-petang, jangan tunggu pagi. Betul tak? Time management dalam Islam adalah lebih hebat. Walaupun dalam realiti,
Umat Islam lah yang paling banyak buang masa. Islam. Itu sebabnya pahami Islam dengan sebenar-benarnya Al-Quran dan Sunnah Nabi. Coba tengok. Sampai Allah sampai bersumpah dengan wal asri, demi masa. Menunjukkan menjaga masa itu sangat mustahak. Jangan delay. Jangan kita undur-undur tobat pada Allah, terutama daripada dosa syirik. Yang kedua, dia akan menjadi insan yang sangat benci dengan segala bentuk kesyirikan. Apakah syirik besar atau syirik kecil? Sebab dia yakin bahawa syirik dapat menyebabkan amalannya menjadi sia-sia dan tidak diterima oleh Allah. Kita dah sebut ayat 65 Az-Zumar. Jika kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Walau hajinya ada 3 kali, zero. Walaupun umrahnya ada 7 kali, zero. Walaupun dia baca Quran 3 bulan khatam, zero. Gara-gara syirik yang dia tidak tobat sebelum dia mati dulu. Tapi bila dia dah tobat, segala amal baik dulu yang hancur itu datang balik. Itu pula hebatnya rahmat Allah. Nah, yang ketiga, dia akan senantiasa mengutamakan bilangan ganjil dalam banyak perkara, sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti bilangan zikir, perbuatan ketika beruduk 3 kali, 3 kali, 3 kali. Salat witir, bilangan korma ketika berbuka, kain kafan mayat, sama ada 3 atau 7 atau 5 lapis. Istighfar setelah salam, istighfar setelah salam, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nabi sebut 3. Bilangan bacaan zikir ketika rukuk dan sujud. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Begitu juga subhana rabbil azim. 3 kali, 3 kali, semuanya itu bilangan ganjil. Mudah-mudahan segala yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya untuk kita semua, dan Ustaz anjurkan sangat, karena ini hanya dalam bentuk nota, sila miliki buku ini. Buku ini sangat mustahak sebab dia menyebut semua nama-nama Allah, Al-Asma'ul Husna yang 99. Segala yang baik datangnya daripada Allah, segala silap salah, mohon maaf, itu karena kekurangan dan kesilapan Ustaz sendiri. Kita akan jawab insya-Allah beberapa pertanyaan kalau ada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.